أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananyangu wa masiwa rilio pvamoja pvanu lera zini, suku ya yahwa, ntsirenga ifursa yinu nimbushuleni mwiso wa mfumo wa hairi na zeka na imwa mbushuleni zo kula suku, nde ukamba zimbushuleni ukombozi ulio amba wotsoja. Nirenge wakati nde uwo, nimshadidisheni, nimbushuleni ujadidifu, harumwa itama ya ukamba shidja shini shitsokoma. Nirenge wakati nde uwo, letsina nimwambe namba tamaa yinu ike jadidi, be lazima wasuku sola harumwa tsozi, be sha Azali asidjitili amba asenda ka candidat Ndzuwani 2029. Za utajabisa, karala hata hamwe 2019. Karala karanga hamwe 2024. Na Azali tsiwo asona kamwe 2029. Zo pia e mafitsi, ntsamwambe namba itamaa yinu ike fete. Kayitsojua yakiri yaka qualité zini. Mana ntsi nina tsungwa ndjeni hatsina yule ole razini. Ndo zo zika imwambia nizo kula suku. Kinyume ya zo Azali arongoa hamba asela ta 2060, ta 2100. Kinyume ya zile, nitsikana imwambia kula suku. Amba hainu suku pvirao, risona amba imanga isenda na huiva, na ya hiva itsopuha. Kinyume ya zo Azali arongoao, na i communication affichée, ntsamwambia namba, zidja pvanu kula suku, na djina mwinishiani, wana petite victoire, ilo amba lazima ni jouer wa apprécier à leur juste valeur. Ile ziro eske makini, rinde fenêtre ibuha, lile opportunité ya hija, rirenge, ringe bila shaka. Leo zo zaja tsena, tsimono nde Idrisi, ule wandru wamurari Idrisi mwidzi wa madjamvi. Idrisi mutru ntrini, ramotsa rangalie. Unu ndo mutru ilio amba wasi karila umona dje, he apvane henena. Ayi défendre régime. Idrisi mutru ntrini. Unu ndo mutru wakati Nono, mkalimani we régime ya Azali, alatsa dji, amba Azali haweke maministri yamlatsa, kasina mvo mdéfend wo. Unde mtru aja amba aja saidiye régime. Yabo ntsani wamba Idrisi unu, na Nono, wanne ngoma wantru, walatsiha, wabaki, wazungamba l'un des rares défenseurs we régime ya Azali. Be régime, alhakika, yo kayina soutien tsoka yontsi, kayina mizi, kayina ngidzo, ikentsi na urisidza yayo tu. Vavo iyo ndo welo amba wanadamu uishukuria, wanadamu uihimidia, uiharia. Mana régime kayina soutien, ya handra yo kayishindi na mbali, bali vo régime kayina soutien, yo kayishindi unda ntsi, bali vo lazima ni regret mwambe Azali amba usiunda ntsi djedje, ne kusina adhésion ya Makomori, kusina soutien ya Makomori. Bali ta wantru walona wawe, neka wasubutu wadja afficher wadja hudéfendre. Vavo leo, yantsongeza ta narenga mrongo lera zini, ndo kamba vo zuzi tsimwambiani, amba, baada rayesa amba régime ya Azali, isingia de plus en plus hamwa isolement. Baada mtsila mwenye sangana amba, i bloc ya CRC Mania, ingia virus, ingia guerre des clans. Hata leo simona mwana wa Azali, asena bwana ora halenze, hasendze, anda reme kinyume. Amba keri ya mwandzani, kaira ambi mwendza kilgada mwandzani mjinga. Raila wa fete amba, c'est un message à consommation interne. Baada mwono amba, Sheiban Marseille, mtru wa Azali, asenidza amba, zintru nkasikiri, onka asolo ta mwando émergence, be Azali de tswa peu, be wantru ma CRC tswema, yani, baada ramona, unairomba nini, comment il s'appelle? Fakri Mdadabi, aja Ngazidja, ala onke mwa micro, Anyisao amba trongo yezi Azali kayishinda yafanya trongo. Mana wandru wazingidza, wapeu be Azali ana faliki ndjema. Yaani yo rongola tout simplement amba il y a unité yaka, i bloc yaka, hamwe CRC mania, i bloc yo isifisweha. Donc, renda para wakati. Non, non, ouais, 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 ouais. Mrumishi, mkalimani wa mama Lukumani. Mkalimani we famille ya Azali. Aja pvanu reta, areme mze Abudu. Areme uneromba nini? Mwana wa Ali Bazi. Yaani maministri we sirikali ya Azali. Waundza mwenyesi namba. Watambu mwe CRC, zo tsi mwenyesi nazo pvanu. Tsi mwenyesi nazo amba, iyo alama amba i régime isifisweha. Iyo alama amba i dégradation, yaani iyo alama amba i édifice ibousculeha. Malgré les apparences, eka i édifice iseko ifisweha, lazima ni kutoka pengele la hupvira suku ripvire la upande wa pvili. Basi, zizo kula suku wa mtsa wa mwini shamizwani. Na mwambele amba, wami, je suis là pour diffuser l'optimisme, l'espoir et tout ça. Sha tsimwambia ntsena amba, kula suku toujours fêter ma victoire pvanu. Sha tsimwambia ntsena amba, non, non, pvo zuzi ajangia akorema. Ndjini, non, non, ajangia akorema. Ndjini, akorema de patronat. Musikia pvanu pia amba sirikali ya Azali, katsimwambia niyo. Yo ingiliana na nkondo na wandru pia. Leo mastaajabu amba hamwa za taabu zilio Komori leo. Ta wandru wa Azali wasikubali amba kweli wa taabu Komori leo. Basi leo wajangilie na nkondo na patronat, mana non, non, kula suku kasi pvanu horambia amba i patronat wapvolwa marque, wapvolwa nafasi wa kope marque, ili wasahilishe zibiashara, neka wasahilishe. Yaani, non, non, leta aitekeleza fikira pvanu. Non, non, afa, samahani. Non, non, leta aeleza pvanu, amba weda katowe fikira iyo, mwaha jana, msero fete, amba, mengo mwa zi mesures zakarengwa ne sirikali ya Azali, ya ujuguler crise, ya huwana zitambu zo amba tsena upanda ntsi dju. Ate sirikali, no asizikubali. Azali asikubali wozi. Ta non, non asizikubali. Walokora ambia wozi amba Azali asunde ntsi. Basi, non, non awamba weda katowa fikira ya dingoni sirikali ya Azali. Na pia msijua. Nde ukamba sirikali ya Komori djiporte garant, matajiri, triés sur quel critère, j'en sais rien. Wapvo pare zinafasi wandru wakope, wandru wanunue zibiashara zingie ntsi dju na hulawa, ili wasike taabu. Bali kapvo endre hamwa zi njaraba ukamnulwa ta markabu. Sisi romba ipara hapvi ya usahilisha transport. Mana sirikali ya Azali yike nsamba iyo recette zayo zilawe de la douane. Yande zo le fonds propre. Na wasarambia amba iyo zidalo ntwale yontsi. Bayi pvo zuzi, bada maumani mbali na mbali mwenye sanyo. Zifissure mbali na mbali zo. Leo, pvo zuzi, samahani, non, non, aja korema de patronat ha. Amba waudzu wapara bénéfice kaso e fedha. Ende ta non, non, asumutu arongoa amba mkini wa sabotage, patronat sa saboter régime ya Azali. Moi, je ne crois pas à ça. Tsimwambia zo ngombeni zo. Amba wasi rangu Azali arenge yezi, ranyisa amba mtru kana vision ya développement. C'est pas un développeur. Ranyisa amba mtru unu a mettre en place système ya corruption politique. Ranyisa amba mtru unu kashindi nge Komori mwa émergence. Ranyisa amba mtru unu asidala amba campagne ikomo, eke waye ana maha 13 zuwa 14 amba waye président mwa ntsi ya Komori. Eke karsona amba ha ana inspiration ya ntrongo itsoka yontsi. Be kinyume ya pvapvo, Germain Zamba asi shukidza intsi ngamani. Wananyangu wa Komori. Zo nameza nimweleshe nizo leo, ndo ukamba leo, wakati Idrissa a lancé appel, a critiqué, walo bavu na Azali, amba kasi mdéfendre suffisamment, amba Azali nde aka obligé adjidéfendre weke. Basi mka répondre appel iyo, waye urua Idrissi, wantru mwera mwidzwa madjamvi, sho makaporo iba madjamvi mkirini, dali kaikeza ero wala wani. Wao mtru wo leo, mumdjo amba mtru mashuhuri, wo ndaja leo wakudjibu. Na pvapvo, msomo wanga story ngao, tsara yesamba, yezi Azali kena mkatsi de nono. Na Idrisi. Kayina wantru katsi nono na Idrisi, wantru ndo amba wao kana réputation ndjema. Wantru ndo amba wao des personnalités sulfureuses. Basi, zo lazima ndrizisherehi leo, wananyangu wa Komori. Hau mwambe namba itama isimtaleni. Be uhura wa shaba unu, avec notre résistance, quelle qu'en soit la nature. Be uhura wa shaba unu, usenda wa ifissurer. Na wa ifissurer, lazima madji yatsopvira yalawe pvanu. Basi zo zadja leo tsena, tsimono Idrisi adja akodjibu mwamnyero Fahardine, Fahardine unsika mbawe ya Shikuni, be à travers Fahardine, Idrisi adja attaquer diaspora. Pvo zuzi c'est le patronat, les hommes d'affaires, ndo attaquer wao, ndo warandwa responsable wa situation ilo Komori, alors que situation ini, wasi risimtika ida Azali shitswani hahe. Ka wakati uruhusu, toujours, tsina wakati wangina, wako waleze ndzeni. Basi, baada pvo zinono asike patronat, tsimono mbana erwao Idris leo adja siki de diaspora. Adja siki de diaspora da ilapvizao, na hurongoa amba i diaspora, yatru kayisasa na diaspora, araka iwona mwa télé pvo zuze, almuradi, Idris Mwidzi wa Madjamvi, leo, adja komdjibu mtayiro Farouk, non. Farouk, je crois, wa Shikoni, et à travers Farouk, akodjibu i diaspora. Na wami nisifikira amba zo zana ndjini, tsimono Idris Farouk uno ero, Fahardine, yesu amahani. Fahardine, notre ami de combat, notre frère de combat. Tsimono Fahardine pvo zuzi, au pvo djana amsifikiri, atria image za mapvare, mkini hunu Moroni, munda wa Bons Amis, je crois, hwenda Ikoni, au hunu ula wa Zilimadji hwenda Ikoni, au en tout cas, a publié mapicha ya mafoto ya mapvare yalo complètement délabré, mana yana des nids de poules remplis d'eau. Nisifikira amba ili ya mdjadza, mndru Azali hasira, Idrisi, ata adja akodjibu pvanu. Ata nisifikira amba nika mnge mwa imur yangu, mwa zimur zangu, tsi partager image. Na pvapvo ntsozi ya wana mbe wa Komori. Faites comme Fahardine. Ndzuwani hoho, mapvare mengi ya olo. Mapvare leo ndzo namba mema de yafanywa na Ikililu, sur fond za citoyenneté économique, za Pwangwa, za Tsashwa na Sambi. Be midji mengi Ndzuwani kayina mapvare. Mapvare yaranganyiha ya sirikali. Surtout le pare la Mustadrani. Ancien ministre de l'urbanisme, président de l'Assemblée actuel, bras droit d'Azali. Wanyu mlo Ndzuwani, namtire pare lo foto mtrie pvani, wantru wadjuwe zikwelu. Mauri da hale Fahardine afanya atrie le pare la Ikoni. Wanyu mlo Ngazidja, nidjo mapvare mengi ya hatwalishiha. Namtrie mafoto yayo wantru waone amba Azali kasifanya mapvare. Be ile propagande. Mapvare yafanywa Ngazidja, yayo mengi na yafanywa sur, à partir ya fonds citoyenneté économique, wakati wa Ikililu, le pare la Moroni, lo lifanywa wakati la salia djini wakati wa Sambi. Mwenyesi amba na mapvare yafanywa mapvapvi, e mapvare yafanywa na wani sirikali ya Mamadu, Azali adja para tu, atsamia, be hula apvapvo Azali kashina mettre en place programme ya hundra mapvare, ata ilazima ni kamba adja sifilwa, au adjisifidze na udjifwilidji, amba asundra mapvare, mba uda ya kudjifwilidji, amba wayasifanya mwenge. Nelo amba leo kila wahira wasamba, zirabuzi be portable apvasa nitsofa, ma portable apvasa natsofa. Wala yekwa Komori. Namfanye zafanywa na Fahardine. Namngie mahala gonhanyu, mwone mapvare yamenya mwatire mafoto mwatire pvani. Mana riyelewa amba, inde hali ritsuwana ne propagande ya ntrambo ya Azali. Mana riyelewa amba, wamtria tipwati, kawatsaha wantru walagwa, watsaha ikamba pvale pvo mapvare, neka mapvare. Ngazidja pvapvo pvurongolwa, pvo zuzu tsiono hamwe i, unu candidat Mahamudu. Hao honoru. Tsono, Pare latruwa Facebook, lilo harumwa hali mbi. Amba ta magari kayasho enda, zo mali zimenyihao, iwo upeu na unayi. Tsi haki, hukamba Azali, aja harumwa amba mwenge Komori, ni kapvwasi mwenge Komori. Ende ta wakati ameza amba kapvwasi mwenge Komori, aja harumwa amba waye akautria iwo nde ulo délestage. Tsi haki, tsi haki wananyangu. Donc, leo, nisikira amba, wakati Fahardine wa Shikoni a publié mafoto ya mavare yayo, yanyese ikweli ya mavare hali yalo ntsiju, basi Idriss Mitswa Madjamvi, aheya pvanu na hadhabu, alihidze diaspora, alapvize diaspora, anyesa amba diaspora kayina faliki. Pvapvo nakotsaha baada namwambiya wa Komori, yo ndo mwendo, yo nde heli, yo ndo mundru, kila mndru narenge appareil yahe, atire mafoto, apvelehe, c'est une arme redoutable. La preuve, la preuve, tsawo wahimi. Wahimi. Na wahima, et là, vous allez voir na titre émission yangu. Amba quand Idriss Mwidzi wa Madjamvi perd son latin en voulant rendre la diaspora responsable du fiasco du pays dirigé pendant plus de 13 ans par Azali Assoumani. Yaani, mana nimwa encourage wanu wa Komori, mfanye zini, mana zini nde zitsongeza amba ritso wabale zihanyu. Na rawabale zihanyu watso itufeha. Mana zo nazitanabahi, nde mana zala nakozo zisherehi. Tsiparisa amba wantru wa Azali wasena na uperde latin. Ils disent n'importe quoi. Pvanu Azali, we tsi président amba lazima nadjo occuper na ini rwao prise ya biashara. Waye, en tant que membre exécutif, ana ministère de l'Agriculture, ana wadjibu asaidie lidima, lidima likendro, wantru wale zahula, pvapvo na pvapvo zike rahisi. Azali leo, we tsi mndru olamba, asende mazilindroni, amba Senegal intro pvi hale lazima ni udzwa aite. No, yo tsi rôle ya. We kasi baba. We lazima nafikiri politique jimla, na ifaliki jimla, itso mwenzi. Donc, wananyangu wa Shikomori, msizie, na mfanye zo Fahardine asifanya, mana wanu wasiperde latin, na amo perde latin, pvapvo wasirenga nguvu. Mana ritsonga taritso wabala mpumu, rawabala mpumu, mwanadamu wabala mpumu, makazo lagua, waye fumuha, waye upasua, a exploser. Donc, leo, nono, amo tsaha rendre les hommes d'affaires responsables ya situation chaotique, iliyo amba idzalihana na gestion ya maha 14. Wakati mwingi, ya ntsi yatru na Azali, pvapvo ritsaha rone mauri a perde latin. Basi leo mana nadja mwa mpango wangu na Idriss Madjamvi, je trouve franchement qu'il a perdu son latin en voulant rendre la diaspora, comme Bozizi nono rendait les hommes d'affaires responsables d'une situation, iliyo amba wao ne ma victimes. Idriss adja leo, akotsaha rendre diaspora responsable ya zi turpitude, ya zi échec, ya zi insuffisance, ya zi carence, ya zi maladresse, ya zi déboire za Azali. Donc, wananyangu, tsimwambiani, mana ntsi ini yadja ta Idriss ahima, amwatake. Mba nini? Amwatake Fahardine, un combattant, mwandzani tu. Tsimwambiani, mana Fahardine a publié mafoto, mafoto yentsi naye pvanu tsi ya publié ta mwe miri yangu. Ya mavare yaliyo hahamwa hali mbi, karisi nde liju ya Ngazidja, pvo rawamba nde liju, be pvapvo ra nde entre Moroni na Ikoni. Basi, franchement, Idrissi adja perdre latin yahe en voulant défendre coûte que coûte Azali. Et mana ntrini? Idrissi adja yenyesa amba mavare yayo, yaani adja yenyesa amba Ikoni ibuha matso, mana Azali atria pare, tsi dzangu hapvi, na hapvi, na hapvi. Neka mapare ya menya leo, be Azali nda afanya. Mke ayi namna Idrissa père de latin. Maudala Azali arongoa amba leo kapvwasi mwenge. Maudala Azali, il y a pendant des années, afanya propagande amba problème électricité derrière nous. Be le réalité yadji imposer à lui amba katsodjuwa afanya tsena propagande ya ntrambo. Arongoa amba, basi neka pvwa délestage, pvapvo nde pvo mwenge waka. Exactement nde ntrongo Idrissa atsaha ifanye. Idrissa arongoa amba mapare neka amenyeha. Baada Idrissa akubali amba kweli ntsi yatru ya hali mwa hali mbi. Idrissa atsaha yanyese amba kweli neka mapare yamenyeha. Be Azali nda kafanya. Pvani Idrissa ne perd pas ton latin. Idrissa ne perd pas ton latin. Idrissa, wantru wa Azali, ne vous rendez pas ridicule. Wasi rimwambe namba, vous n'avez pas le sens de l'État. Wanyu kamdji trongo zinu. Wa Mohamed Bourhane wakati mwako djishifu darabi. Amba msitiya mapare, wanyu fanya mapare. Tsika pvanu tsi démontrer par A plus B. Amba pare, yo sasa na chemise nete pvanu. Mana chemise ntrini? Wanyu ngadjo ngwa shati. Shati longue ya ntruntru. Lofulwa, l'entretenir. Shati lo wawa, hata lipara wakati liranduha, liremplacewa na mnyawe mbia. Autrement dit, tsanyesa wantru wa Azali amba, on ne peut pas dire amba wasi ruha mapare. Mana mapare yayo, zo ndo uzuyamba, zo annuellement, zo entretenewa, zo wangedzewa. Et que zizo en permanence, zizo uka en travaux. Venir dire aux Comoriens, amba wasi, régime ya Azali wa mapare. Katsi yanyesa rangu suku yamba, on ne peut pas dire comme ça. Mana pare, tsi amba yo consommable. Lofanyiwa, labimeha. Li entretenwa, li retapewa, li entretenwa. Pare, lo limiliwa, usisha lamenyeha. Pare, lilo wangedziwa, lo ameliorewa. Itsi pvanu Azali aka. Mana wekaji. Wena wantru weka waji wezina lezikao. Et que parler trop vite, aller vite en besogne et dire amba wasi ria zindzia za Komori. Ile ka parole ya wantru wajinga. Kawana sens de l'État. Kawaji trongo zina lezidjiro. Maudalo lamba wasi lefanya lopitali. Tsi mwaha unu wa saba ka inscrit ya koma. Nasi tsoviria suala lilo. Haumwinisha namba lilo foto lanyesao uveke wa Azali na wantru wa mdunga. Basi ntsamwambe mwana ya Idris. Amba nahana pvo zuzi katara kumwambiani. Amba ntsi, yuka ishwa kampanya wamba wasi utia mapare, fanya mapare, risa rizi ya rilala. Donc leo wakati Fahari, ajanyesa amba, zindzia za hanu hali mbovu masiwani, atia mfano Moroni, Ikoni, lidjabu tsi amba pvala yo Azali la kazifanya. Pare, tsi halo. Pare lina vocation la entretenir en permanence. Like en bon état. Pare lina vocation la agrandisiwa, la ameliorewa. Yo ndo ndro wamba ndro sha mapare. Pvapvo suku, ura kwamba amba Azali ya sha mapare, afanya mapare. Rikari djidji samba, hali pvanu gani. D'abord rikari kaishe hadisi ya mapare afanya diani. Ya pvili ridji samba, hali pvanu Azali ana nshida za ufanya za entretien, za agrandissement, za amélioration. Suala lilo suku ho, okari djibu amba Azali kasina zinshida zo. Donc leo, sisi ya mi namba istahaki. Amba, wantru welo mdéfendre Azali. Migo mwa wantru welo mdéfendre Azali. Ushe mtru ajarongoa amba, pvale pare lile likalifanyiwa, tadje lilo liforoha. Lile, Azali la kalifanya, non, pare lilo kaliforoha labaki tu. Pare lilo kana budget entretien, pare le menyo lo fanyiwa, pare lo agrandisiwa, pare lo sécuriswa en permanence. Donc, zoro na leo, c'est que Azali kasifanya mapare. Zoro no leo, c'est que zindzia za harumwa hali mbi. Zoro no leo, simwambia Azali amba, ile pvo zuzi wakola gwa shulaba, na shujinga, na uveke. Be mtru ufanya mapare, ça suppose que le pays est en mesure Ya utia mabare pvontsi pia harumwa entsi. Ya ufanya za trêve pvapvo na pvapvo. Ya ufanya na za amélioration pvapvo na pvapvo. Ya ufanya na sécurisation pvapvo na pvapvo. Iyo ndo wandru wamba wasi, risi waha entsi. Be tsi ya utia clip kula suku tele amba Azali ya waha mabare, Azali ya waha mabare. Wakati kamba mabare tse ya foroha, hata waye Idrissa djo wamba, pvani diaspora nde ya kulazimu ani ifanye mabare yayo, be diaspora ya shikomori, oka djurumia zimarke zao, mana arongwamba, o, ndwapvelehao, upvelesha wananya wa marke wa pva telefoni, na, yani zizirwao ria za 100 euros, na ufanya nyumba zao. Basi, wakati Idrissa a perdre la tête, wakati Idrissa arongwamba, pvanu wayi diaspora ya shikomori ilo mwendze. Wayi nde mndru ma responsable ya situation ilo Komori pvanu. Yo nde mndru ma responsable ya situation ya ranganya Komori pvanu, be tsi Azali. Sous-entendu. Mana ndjini, Idrissa soma mana ma Comoriens, ndwaleyao usikini ulo masiwani, zo Idrissa zorongoa leo. Makomori wa diaspora, ndwaleyao usikini ulo masiwani. Makomori wa diaspora, ndwatsongeza makarisi na mabare. Yani, en gros, Idrissa sanyisa, amba i diaspora, iyo yarema wantru walo masiwani Sindzani walala, nde mana entsi kayina mwenge, kayina pare, kayina lopitali, kayina msomo, kayina tama, kayina ntrongo itsoko yontsi, amba iyo mkomori adjuwa djifarisha na uyo. Iyo wazungu wamba Idrissa a perdu son latin. Simambe ni hamara yangina. Idrissa wakwenyesa amba Komori pvwangamani. Kayina mwenge. Kayina msomo. Kayina unono. Kayina tama. Maesha yapanda. Ntrongo za nayi. Kapvwasi tama. Msadja djaungia. Ze institutions za État zishuku montsi. Kapvwasi lien entre mfalume na population yahe. Leo idjamba hata wao warenge sirikali nguvu, nguvu, nguvu. Face à l'échec, kila mndru asimriha mnyawe dhwamana. Yani ringi hamwa désordre kayina mpaka, kayina mfano. Basi, Idriss leo harumwa na Azali, maskini. Aradja kumdéfendre Azali, adja sayisa amba c'est la faute à la diaspora. Franchement, il faut vraiment perdre son latin pour raisonner comme ça. Idrissa anyisa amba qualité GG, harumwa wa Komoro fanya zinu zirwao, comment on appelle ça déjà ? Zinu wandru wapveshe wadjimazao marqué. 100 euros, téléphone, ile. Idrissa Abdallah, amba, Idrissa Abdallah, amba ifedha ya diaspora ya Komori, ishifrwao à plusieurs dizaines de milliards. Neka fedha iyo iundru mabare. No, neka fedha iyo iundru, mana rwamba, wantru wao wadja pvanu waundru nyumba zao personnel, zo nyumba zao personnel. Neka mndru ambesha mdjima za marqué, yo problème yahe. Neka wasiundra ndzia, wasino tsangia. Là, franchement, bo Idrissi, mort de Mba Azali, vous perdez votre latin. Idrissi elewa, amba neka marqué ya diaspora idja masiwani ipvele mndru maka. Neka marqué ya diaspora idja masiwani iundru nyumba. Maesha ya mndru personnel. Idrissi elewa neka marqué ya diaspora idja masiwani, ipvola mndru anunua shaolali. Ike lazima nwangedze, amba marqué iyo, ununua na malalao, ulipva na écolage. Ufanye na ntrongo ilo amba zizo sirikali yaku lazima yazifanye, ndika zifanye. Be Idrissa Abdou Nzano amba hamwa données macroéconomiques, les 60 à 80 milliards zingio Komori vavo, zila harumwa diaspora, wao sio kwamba lo gari la mndru lahe personnel, iyo nyumba yahe personnel, iyo fedha pva mdjema zahe, iyo fedha pvele ya mndru maka, Idrissi, wandru kawafi ya madjakwe. halwa watsaha amba warenge na dhwamana za ntsi, wazivinge. Tsena, wapvapvariye dhwamana za ntsi hama kawashinda wazitekeleza, watsaha waparana mandat 2024, waparana mandat 2029. Wandru kawaka haliyo. Na mnishindo wa ndrongo kamzidje. Suku mwakaruwa pvanu amba mtso financer, wakati wa ze assises, ye émergence par l'argent de la diaspora. Wamba Ahmed Bourhane, katsi soulever question. Amba hali Azali ana pouvoir yo shinde diriger ifayida ye diaspora vers un investissement qu'il a appelé à l'époque économique. Karidja tu, qu'est-ce qu'il appelle économie ? Et qu'est-ce qu'il appelle, qu'est-ce qui n'est pas économique ? Be suku zo ho CRC, wakwanyisa amba watso financer ye émergence par l'argent de la diaspora. Mana zikweli, wandru kamzidji, surtout wandru kamsi masiwani, zi transferts za diaspora, zo mkini quatre fois, zimarke zingia harumwa ye daula ya Komori. Zimarke zingia harumwa ye ntsi ya Komori. Donc, suku wanyu ma CRC, mwakodjifaharishiha avec votre faux expert Moussa. Et on doit se demander, amba ule expert en quoi ? Amba, mdiso amba mtso financer djedje émergence. Ma CRC na Azali suku mrongowa. Amba mtso financer avec l'argent de la diaspora. Moi, la seule réserve que j'avais soulevée à l'époque, comment Azali peut orienter argent ya diaspora, ilawe harumwa wandru akweyira wakati wa mbari folklore na cérémonie, yende ingie harumwa investissement économique. Tsimkia hata Idrissa Ala leo pvanu harumwa wanyu Farantsa msuwa wadjima zanyu marke masiwani, na mwambia amba mna zunga hoho mazamba, wandru walime mbogo na mtini na batata. Yo nde raisonnement ya Azali. Bahi pvo zuzi, wakati mwakoro kwamba mtsorenga argent ya diaspora, mwiyo orienter harumwa investissement à caractère productif, de votre point de vue. Tsidjidjisa amba Azali ana pouvoir ntrini, il donne aux Comoriens de la diaspora quelle garantie ? Parce que Azali katsodjuwa atarumu zimarke za diaspora, halatsao. En même temps, ahare amba pvusike règle baina ye diaspora na waye. Katsodjuwa atarumu imarke iyo, bila ukamba asike na monano, muunganyo mwema na i diaspora. Zo pia wandru weledzana, wandru ufundana. Wakati ukadjidjisa amba Azali ana capacité ya persuasion ntrini, ana probité ntrini, ana vision ntrini, ndatoshinda ayeleshe diaspora, hata i diaspora imwamini, hata i diaspora yenda mwe sens akotsa. Basi tsimendzo tu Idriss no fanya mwa rappel wamba, pvo zuzi kati ya ze assises, mkabali mro wamba, il y a une manne conséquente qui se chiffrait à plusieurs dizaines de milliards et qui représente harumwa PIB ya Comores, peut-être trois parts sur quatre. Suku yo mwakodjibu ararisha amba mtsorenge fedha yo mwi orienter harumwa investissement à caractère productif. Leo narone ze résultats Idriss. Amba msitraite wandru de laveur de chiottes. Tsiyo leo msitraite mwe walidza. Donc, je tiens à mwambie Idriss. Na mshiba ndo kastaarabu. Fedha ini, suku yo katsa isa tsena. Une fois yangia Komori, yahizinwa Mtiripwa, yahizinwa Ayasa, yahiviwa yende Dubai inunwa karo, kanunwa karo, yahirumilwa Komori, à titre, harumwa investissement productif, katsi mwa isa amba ifedha ini kaitsodjo yafanya tsena plus que ça. Parce que dans tous les cas, ifedha ini yo ingia ntsiju, na iwe ingia ntsiju, heureusement, mwengi ntsiju. Nde pvanu mpara mfanya zi ponction, nde pvanu mpara mfanya fiscalité na zi taxe. Djetse fedha ini yo ntsiju, Idrisi, hali ntsi yarumilwa, basi, kamwatsushinda mwapara marke la douane, kamwatsushinda mwapara nyishuru, parce que fedha iyo, ndimwi taxeo, ndimwi ponctionneo, hali ntsi yarumilwa. Bon, Mtsaha mwambiye Idrisi, amba kotsodjuwa, wari wamba diaspora ya shikomori, e mafitsi, kawaserenga fuvu harumwa mwendeleo usoni we ntsi, wadjaifanya ayasa za utu, wadjaifanya wana magari ya utu na udédouaner magari, na uha nyumba za upersonnel, na uha pvadjima zao. Hali ntsi tsoka uyo fedha ingia ntsi dju, en termes économiques yo flux monétaire, icirculeo, na ivo icirculeo, ifedha yo quelque part, isirumishe économie ya Komori. Neka leo kapvwasi industrie Komori, neka leo kapvwasi investissement productif Komori, neka leo kapvwasi création de richesse Komori, bo Idrisi, ana mwe mwazuwe ezi causes pvahanu zilio. Na mwe mwazuwe ezi origines pvahanu zilio. Un, kamna pouvoir ya udécréter mana mrumie halini. Deux, ifedha yo ingia, na ivo yangia quand même iserve circuit économique. Trois, nso mwambia Athumani Azali amba, djeli tsi fedha ya diaspora yo, yafanya flux monétaire ntsi dju, icirculeo. Quel qu'en soit namna yarumilwa, basi Azali, tamwa fonds propres unu, ne atso assécher. Donc, musialo. Ndizo ndrongoo, mastaajabu. Leo Idrisi, wantru wa Azali, wasija hata warongoa amba, ntsi kweli yangamia. Mais c'est la faute au patronat. C'est la faute à l'opposition. C'est la faute à ceux qui sont passés. C'est la faute à ceux-ci. Aujourd'hui, c'est la faute à la diaspora. Yaani, hamara ngina nseledza. Leo neka kapvwasi l'hôpital Komori, c'est la faute de la diaspora. Ida la Azali atsarambi. Leo neka kapvwasi l'école nzuzuri Komori, yastahiki hali dzinalo, c'est la faute à la diaspora. Leo neka kapvwasi mabare mazuri Komori, maoda hale Idrisa kozanyisa, c'est la faute à la diaspora. Leo neka yankiba ishuku montsi, société d'État zifu, zula na madirecteur Azali, c'est la faute à la diaspora. Leo neka l'hôpital Maarouf, kayapara ingénierie na expertise yangamia kaishinda undrwa, c'est la faute à la diaspora. Leo neka itama itala ntsi, c'est la faute à la diaspora. Leo neka Komori tsampali ya mabayi mabayi, neka leo karina ntsi, rina ntsi ilo amba ntsi, leli dzina tu, c'est la faute à la diaspora. Leo, wanadamu warengwa kwasa kwasa, waitala ntsi, wazungu maesha wangina, mana itama itala ntsi dju, c'est la faute à la diaspora. Oh, fantastique. Ina haka Azali atsahe mandat 2024, 2029, hamwe ituri ya Ndzuani. Ina haka Azali aja hamwe ituri ya Mwali, arenge ituri ya Mwali. Parce que lui, il n'est responsable de rien. Wasikubali amba ntsi ça va pas, be Azali atsojo ke candidat 2029, 2024, 2029, ena hamwe ituri ya Mwali, ake président te suku yo, mana waye tsi responsable. Wananyangu, wamtsaho mwambe amba Azali c'est un tricheur. C'est un vrai tricheur. C'est un homme qui n'a pas de couilles, qui n'assume jamais ses responsabilités. Pvo zuzi, même dans l'affaire ya jugement ntrambo ya Sambini, mwono amba kasubutu asinya wayi décret yakastaki kisharia, ihentsi Cour de sûreté. Be anda dzama mengoni mwa arrêté ya ministre wamba ministre we mhomba zinkaro. Lilidjayi. Donc, Azali, il n'est responsable de rien. Le pays va mal. Wantru pia leo, face à l'évidence du fiasco, de l'échec, watale propagande ya ntrambo, ils sont obligés wakubali kweli be Azali we tsi fautif. Mana djeli Azali aka reconnaître ses responsabilités en tant que mtru arume Komori maha 14, atsodja mba 2020, ça va 2019, amba njo nda émergence. Kamsikiri trongo. Ta wantru wangu ndo wanambia. Ata Nono asizirongoa. Ata Shaibani asizirongoa. Ata Fakri asizirongoa. Amba kamsikiri. Djeli Azali, akukubali responsabilité zahe, atsodja mba. Basi wanu sele tsa mandat 2024, na trene itsina mwa mharbati. Tsiritsaha mandat ya 2029. Tsiritsaha mandat ya 2034. Natriya mharibati harumwa entsi inu. Mana tsashinda natekeleza dhwamana zangu. Be leo, responsable, mwamvushe émission ya mbanini, ya Idriss Mwidzo Madjamvi, responsable wa situation yo Komori, ni diaspora. Wananyangu, tsi nde hali ilo. Tsi nde hali ilo. Et que fait Idriss ? Et que fait l'État organisateur ? Que fait l'État organisateur dans ce pays ? Que fait l'État stratège et organisateur dirigé par Azali pendant plus de 14 ans ? Et moi, je dirais même, années za opposition, ni lazima nahisabiwe, zo mana zo années, zilo mbaki lazima azimete à profit pour ashinde aone zi solutions za lazima ni. Wananyangu, que fait l'État stratège, l'État organisateur yadirijwa na Azali, hana maha 14 ya hudirije ntsi, na hamwa maha 10 ujuna vavo ya hutwalia dans l'opposition. Ma CRC, na mwe mwamwambia Azali, amba mtru ka honnête, mtru ka responsable. C'est lui qui devait signer le décret qui allait installer la cour d'assises ya kumjuger Sambi. Il n'a pas osé le faire. Il ne l'a pas fait. S'il l'a pas fait, de deux choses l'une. Soit il est un ignorant, il est entouré par des ignorants et il ne mérite pas de diriger ce pays. S'il l'a pas fait, c'est aussi parce que peut-être il n'a pas de couilles, il n'a pas le courage d'assumer ses responsabilités. Adam Saliti ni djaye. Et donc, wasi sio wamba l'arrêté ya djaye ya kwentsi cour d'assises ya mfunga Sambi, c'était un arrêté illégitime, kayadunga ndzia, nul n'est venu, et ufungwa ya Sambi par une cour de guignol, il est arbitraire, il est illégitime. Non, on ne peut pas vouloir diriger un pays éternellement, yani, et puis dire qu'on n'est pas responsable de ce qui se passe dans ce pays. Donc, wandru wa Azali, mdja mweheya pvanu, mtsamdjo mcréer diversion. On vous dit une chose, nous avons un État stratège. Ou on devrait avoir un État stratège. On a un État organisateur. On devrait avoir un État organisateur. Yidirijwa na Azali. Tsirenge maha saba ya mandat zapvira hale. Non, on joue pas. Quand il était là, il était comme président. Il devait agir comme président d'un État stratège organisateur. Tsirenge maha saba ya upvira umaho. Tsirenge ne maha saba ya pvo zuzu pvanu, ni ya leo. Ça fait 14 ans. Za Azali amba waye haujunga isirikali ya Komori, yinu amba yo sirikali stratège, yo sirikali organisateur. Eh bien, risilila ze résultats ya État stratège na État organisateur. Bilan leo kavu. Mana Idrissa wamba ntsi kweli pvwangamani, be c'est la faute à la diaspora. Mana ono diaspora tsi dza warumwa ntsi ntrini, yo djibali ya qualité ngina, basi Idrissa ntsanuhambiye. Azali aswanye ntrini vavo. Rôle yahe ntrini. Azali unu ilo amba avotewa pvo zikina haramu. Hata kara waswili 2024, ilo amba karisa tena kwefanywa. Neka tsi nde ukase tu na humanyana na wandru. Leo tsi amba tsa ake président 2024. Tsi annonce amba Sénégal ne tour ya Ndzuani. Madame so atso annonce amba Sénégal ne tour ya Mwali. Basi waye, rôle yahe ntrini. Responsabilité ya ndahapvi. Wakati kamba waye, nde alio à la tête ya État stratège, ya État organisateur. Ina maha 14, ritsina maha 10 na waza ya opposition, ilo amba yo hisabu, ilo amba yo maha, ilo amba lazima ni ayimete à profit. Aja servir État stratège, État organisateur. Be pvanu responsabilité za ndahapvi. Wallahi na billahi. Be sirikali ya Azali ila tsi idira. Ini tsi sirikali. Tsimwambia mba mabambi. Rina mjinga, mtru kasina essence ya État, mtru kashinda gérer État, mtru kasina aucune vision ya upvinga ntsi, entouré na quelques mafieux. Basi leo, siku zinu pia, kila werenga mrongoo wa sesa wandru walatsa latin. Idriss, ulatsa latin. Tu as perdu ton latin en voulant rendre la diaspora responsable du fiasco de l'État comorien, l'État stratège organisateur dirigé pendant 14 ans par Azali. Et je dirais même pendant plus de 24 ans par Azali. Mana mndru wa siasa, maelezo itso dans l'opposition, ile pvale wayasirumishe ntsi, mana asitwali na usoma. Basi wananyangu, heureusement, Idriss, que la diaspora est là. Heureusement que la diaspora est là. Wao djo swara mamba i diaspora nde ifanyao walwe maswani mafainéants. Idrissa wale, amba mndru asime mwananya marke maswani, en quelque sorte, mana wasi, nde rangedzao chômage Komori. Na mwende Habari za Komori, mtsona émission ipitro halo. Amba la diaspora contribue au développement du chômage dans notre pays. Iyo lecture subjective ya Azali ya mndru échoué. Be na hadisi rena. Na hadisi rena. Pvanu nde Farantsa, nde ukamba wantru wao wendza warenge RSA zao na RMI. No waswanyazi hamwa baridi. Wandru wali wa marke waja soumettre à des taxes, à des charges, zilio mba sawa sawa. Na wamofu kaka waswanya hazi. Pvanu nde Farantsa mba rina hazi amba wantru kaski wazoccupé. Qualité juge. Comment la diaspora i contribue au chômage? Yaani, Azali na wantru wasoma mba, mana wanyu mlo mwendze. Wanyu mwatralai usikini au leo ntsi dju vavo. Wanyu mwatrala usikini bwana wao leo ntsi dju vavo. Avec son concept de fonds propres. Wanyu mwatrala intsi ilio mba bwana weru maha 14, aitwalia na maha yazidi 10 ya opposition, aifanya fukara. Wanyu mwatrala ufukara wa bwana wo awario ntsi dju vavo. Wanyu mwatrala ufukara mba bwana wo wafanya armu, adirige ntsi yo. Wanyu mwatrala mavutama bwana wao yenedza ntsi dju vavo. Wanyu mwatrala msadjadja bwana wao ahentsi ntsi dju vavo. Wanyu mwatrala hukamba kapvwasi lopitali bwana wao ahentsi ntsi dju vavo. Wanyu mwatrala hukamba kapvwasi msomo msizungulisha wananyu tama na misomo. Leo mwaenshi mlo mwendze. Mwapara ntsi ya mwakeni. Mwenda mfelekete tampara mwashushu. Leo arwa nde ma responsable wa situation ya usikini wo Azali au leo ntsi dju vavo, ya ufenya wa Azali ano ntsi dju vavo, ya upeu wa Azali ano ntsi dju vavo. Yo nde hali le CRC leo, wamane patrona wo zuzi, leo, wayakiza mba wafanya sabotage, wafanya sabotage, leo nde diaspora nde djo akizo wamba, wao ndo watsongeza ntsi kaisenda mbeli. Basi. Leo i diaspora washukuru amba, nari mtrala Azali na usikini wahe ununka uvundo. Nari mtrala Azali na ujinga wahe kashinda yendese ntsi mbeli. Nari mtrala Azali na ukamba kana lopitali. Nari mtrala Azali amba kana likoli. Nari mtrala Azali na zi swala za djimwa za umenye dini za ntrambo zahe. Nari mtrala Azali na maondo yahe. Na tele ntsina Azali idikisha. Mlo mwendze hoho. Mna hano zo wananyanyu wazienshiwo. Mwadjambia amba hau pvwadzima wa shifamiyi, hau pvwadzima wa roho. Bali wasala warenga risque, wafu baharini. Warenge risque ambazo, même ye ankili ya mwanadamu kayipvembedza risque zo. Hautrele maondo ya bwana wafanyao. Mlo na mwa imani. Mlo na mwa pvwe roho. Mwono amba ilazimu mwifanye. Ndo udjibu. Ndo udjibu matarajio ya mwananyanyu alo ntsi dju. Atsahao mwa lopitali. Atsahao mwa likoli. Atsahao mwa unawili. Atsahao msaada wa ntrongo. Leo amba nde ma responsable ya situation ya, ani ma responsable ya chômage ulo ntsi dju. Wafta ndise mbani. Azali. Azali, en tant que État stratège, État organisateur, par quelle pirouette, par quelle magie, utsojo wakize wantru amba, mana amba mdjima zahe hatambihao 100 euros. Mana msaidia bahe na mma hatambihao. Hamo sikini uliao. Mana mba mwana sehemu wantru ngwa pare mwa ndrazi. Yaani mana mtru wo a installé ce qu'on appelle des mécanismes de survie individuelle. Comment leo utsojo ambia Wakomori amba wasingie hamwa mécanisme ya survie individuelle? Comment leo aujourd'hui tsi waro warende ma responsable we situation yaranganya ontsi dju apvo, ilo amba Azali ana fuvu pandra mwana. Asirenge na fuvu pandra mwana. Mana kasi tayari ya ukubali amba alemewa, ashindriha, kasidjua. Asikubali amba wa taabu, ndarenge wakati nde wowo, zidhwamana zitaabu zo. Anda siriha zo. Mwanadamu ili amba, waye adjambe amba, ntsini rengwa mateka na mtru ero wa Azali. Ntsini mtru ero wa Azali, aidjuwa mwaha unu wa 20 na kashinda yandresa. Ntsini hatwalishiha na mtru ero wa Azali na afana Azali. Mwanadamu ero amba, je vais développer des mécanismes za survie individuelle. Mba ntrale nena zungu umuzi mwendze. Ndjo saidie wanu walo hunu. Comment aujourd'hui, wantru wa CRC mtru subutu ndjo mrongowe, amba ndo walo responsable au chômage ulo ntsi dju. Yena encore une fois, harimwa mrenga Sambi watwaniya, mtru arahara, mwanadamu apvendza ntsi yahe, mwanadamu alona kwene ntsi yahe, harimwa mrenga mwamtriya ntronto, mwamfanya amba waye nde tsi shintru. Yaani, c'est le monde à l'envers. Nde hale leo mtsamdja mwenyese, amba pvale diaspora nde ilio responsable au chômage ulo ntsi dju. Basi ntsamwambieni, ma CRC. Diaspora, c'est une chose. L'État stratège, l'État organisateur, confisqué par Azali, ça en est une autre. Kila mtru nafanye ze wadjibu. Nono, Idriss, Azali, il faut pas chercher des responsabilités chez l'autre. Il faut pas chercher des responsabilités chez l'autre. Il faut pas chercher des responsabilités chez l'autre. Azali, il est temps que tu prennes tes responsabilités. Tu peux pas enfoncer les Comores en fuyant tes responsabilités. Udjo ubarizi ntsi, ubarizi place, ili amba yo istaha mtru atsoshindao. Udjo ubarizi place, ili amba yo istaha mtru alio na uonezi, alio na kibala, alio na uzuzi na utaalamu, udjo ibalilie. Urende État stratège inopérant, État organisateur inopérant, uyivide de toute sa substance, uyirende inefficace. Hata umwenye ukubali amba kapvwasi efficacité. Azali, lisha. Lisha bidi ka ukubali amba wa taabu Komori, pvapvo zo zaho. Mana pvapvo taabu Komori, washula État stratège, État organisateur. Lazima ningie en action. Lazima niagisse. Ono lone mihono wa mwaha unu wa 14, mwaha unu wa 23. Kutsudjuwa Azali. Hamwe schizophrénie yaho, wadjaruwamba pvwa problème. Be état stratège organisateur, ya lazima ni ipvike madjambo, eh ben, si tsi ya posho mbani, malgré inaction yayo, malgré ya manque ya résultat. Non. Non. Donc, attention. Diaspora, c'est une chose. Azali, na état stratège, na état organisateur est confisqué, ça en est une autre. Que chacun joue son rôle. Ntsamwanyise, quel est le lien mécanique, économique, yanyesa amba i diaspora ndi ya encourager o chômage o Komori. Eka i diaspora ndi ya chômage o Komori. Diaspora, iyo, o wantru idjwamba à tort ou à raison. Et je dirais même à raison. Kawamini ntsi yawo, kawana uaminifu na ntsi yawo, ils cherchent une respiration ailleurs. Diaspora, o wantru idjo wadjambia amba, rangu état stratège, état organisateur, ya défaillant, c'est le chacun pour soi. Donc, on va essayer de mettre en place des mécanismes za survie, ndjile nlele famille yangu. Et ça, c'est plutôt bon pour les Comoriens, mana les milliards, les dizaines de milliards qui représentent trois quarts ya PIB ya Komori, ça, c'est la diaspora. S'il n'y avait pas les transferts de la diaspora, la manne de la diaspora, basi Azali kwatsushinda walipva na mwezi umoja, yo djikaza wapvo. Hamwa mezi 12, kwatsushinda walipva mezi minne. Mezi miraru ndo watsueliwa. Be leo, usidza maesha, ufanya maesha hali, et l'argent de la diaspora, isifanya hazi. Isifanya hazi. Isifanya hazi. S'il y avait que l'argent produit intérieurement, basi Azali, wallahi na billahi, be yatsoka amba zilimiti zinu razipara leo au bout de 7 ans. Yatsoka amba zilimiti zinu rizipara au bout de 2 ans. Wewe wananyangu, namlishe msiperde la teanyo. Neka msikubali amba pvwaidjiri échec, kila mndru narenge dhwamana zahe. Diaspora ilawa pour mettre en place des mécanismes za survie, wadjili wale na wadjima zao walio ntsi dju. Hayibo kamba i état stratège, état organisateur, yatrendwa na bwana Azali, harumwa maha 14, yatwaliwa harumwa maha 10 ya opposition. Kayisi à jour, kayisi à même. Donc, genre, wamba, heureusement qu'il y a la diaspora. Diaspora, wao wantru ilwamba lazimwani wadziswa shairi. Mana wantru wapvendze ntsi yawo. Wala wamba wasenda wale wantru ilwamba ntsi yawo kayishinda wale. Be yona mwone relations za Azali ne diaspora. Agence Sarabu za walihidza amba wao ma laveurs de chiottes. Asingia Farantsa. Mwone hali diaspora, relation walo na Azali, amba kaselwana. Mana Azali katsangia hamwa règle tsoko yontsi. Leo, risere ta djwambilwa amba i diaspora ya rendani, nde menyao. Anyawe. Ah, Wakomoro na mlao hamu. Mwone ha mara yangina, amba Ahmed Abdallah Sambi, wo mntru wa rahara, wo mntru wa twaniya, wo mntru wa pvendza ntsi yahe, wo mntru wa minifu ne ntsi yahe. Afanywa amba ile kinyume yazo pia. Ene ta ina asabilwa na traître, au hukumiwa na traître. Basi na mwone leo, wa ndrongo mbili, Azali yarenge état stratège na imwono hahe, état organisateur na mwone, mwaha unu wa 14. Afanya maha 10 wa, kayiwazwa ya ukamba sitwaliya dans l'opposition. Azali kana madjambo. État stratège ya absent en termes d'action. Zitaabu zizidi tawasubali. Leo, wasidja warungwa amba, yo nde faute ya diaspora. Harumwa diaspora fedele, ndrasi mbeshe ne mahe. Zo rola bani, basi no, ni, bani wakotse fedeni, ibeshwa nde maho. Ne kila mndru mana atsala, kwenda ndarenga mbeshe ne mahe na bahe. Ari wo wantru wano magari ya personnel, basi magari ya makotsa wa jambe ndwanyu. Nanyi mna sirikali msipvinga. Msona ze essence za bure. Ari wantru wani waswaha nyumba personnel. Basi wani mkotsaha dja mwashindwa nyumba. Be yo nono, yo kamsijua. Quelle que soit la manière dont la manne de la diaspora a été utilisée, c'est de l'argent qui rentre dans le circuit monétaire ya Shikomori et que ça permet à l'État fiscalisé, qui crée des taxes tous azimuts, qui met la pression fiscale partout, au moins de pouvoir ponctionner sur quelque chose de ponctionnable. Ça, l'argent de la diaspora, hata wana taxe wao, ça leo katsu marché Komori vavo. Asi, ntsani mwambie Azali na wana waili wahe wano mbakia akaye waruma pvanu. Hususwani mwana nakarumwa leo, mwana handa nde Nono, mwambie mba Nono wo kusina analyse économique itsoka yontsi, tanki urongowa mba wo ndo wasaribia i sirikali, wo ndo wa inspiré idée, amba lazimwani warendeni, wa mette fonds, wa garantisse ma commerçants djuwa kope ile chaîne ya approvisionnement djuwa ende. Nono, neka wo ndo wapva i sirikali ya Azali conseil iyo, wazungu wamba les haricots sont cuits, ça veut dire que sirikali ya Azali kayisina dira, kayina direction. Neka Nino ndo inspiré idée iyo, sirikali ya Azali kayina dira, wala kayina direction. Iyo nde imana mwono amba i solution ka marché, parce que c'est une solution qui vient de Ninyar. C'est une solution qui vient de Ninyar qui s'appelle Nono, qui est propulsée par un Ninyar qui s'appelle Azali. C'est tout. Wakati nibuze mwambie, le umoja na mbaki ya Idriss, amba bao hayi diaspora. Heureusement que la diaspora est là. S'il y avait pas la diaspora, Wakomori watsosoma jeshi. Wakomori watsodjisoni jeshi. Wakomori watsonda, watsowaha jeshi. Wanunue sima na zuma, ntsu ifanye i commerce ile mwi fonctionner. S'il y avait pas la diaspora, wanatsa Wakomori watsosoma jeshi. Bushini ho huna Farantsa. Wakati kamba l'État stratège, l'État organisateur, dirigé par Azali, est une coquille vide. Donc, zo lazima nirizone leo. Ah, ah. Kamtso mwareme diaspora. Kamtso mwareme diaspora. O wantru wangia mwa shughuli mécanisme ya survie individuelle. Parce que l'État stratège n'a pas su. Parce que l'État stratège ya Azali, ya dirigé na Azali, État organisateur ya dirigé na Azali, pendant plus de 14 ans, pendant plus de 12 ans ya réflexion ya Azali, kayashinda ya wa rassurer, ya wambia amba on peut, dans un cadre solidaire, préparer solution commune à notre, et des réponses communes à nos problèmes communs. Parce que Azali, na mwone tu amba afanya loi ya ucréer fark baina wana Komoro wa diaspora na wana wa Komoro walo ntsishu. Alors que hawanyawe, ali wasanu watara na wana na hanyawe. Rusona wasana yarenga wantru wa diaspora, waja itsanganyisa za elimu. Waitsanganyisa za elimu, waitsanganyisa zifalki. Leo djokia le petit Idriss qui dit, ah ben non, wanyu diaspora nde mtrio problème zi Komoro, wanyu kamsaidia, wanyu mwatsongeza u chômage qualité jeshi. Qualité jeshi. Qualité jeshi. Hala Azali a créé emploi Komori, woni wana wa Shikomori kaskiri wazo occupé, walinda tu zi transfert. Hali wa mndru Komori Azali amproposé ya hazi, nde haraya, ama mana na Pvanu Azali a créé emploi Komori. A créé richesse Komori. A créé dynamisme Komori économique. Ambe wana Komori ndamshe mke mahazini, wana kwa Komori haraya wamba mishahara wa mititi. Risilinde des transferts za à la fin du mois. Narambilwa. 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 Hali pvanu. Azali a créer luzi, a créer emploi. Bali pvo zo nkari kia kikari ngombe wa créer 8000 emplois. Pvo ziri kari mkiambani, comment il s'appelle ? Belou, grosse tête. Aka nyakila ngombe wa créer 8000 emplois. Be, karazo na emploi zo, halvani, wana zina Azali, wambula na mdjo mrenge zi hazi tsi zani, ndo wana wa tayari. Wadja fe bahari na mbata wadje Maore wadungu hambio, ma clandestins. Au wandru wapviri Grèce, Italie, hoho pia mba wasuwe Europa. Narambilwa, narambilwa. Ndiyo relewa. Jisema mbata waka, nwatola mahazini. Ambe se mkini sirikali ya Azali kutsaha rambe amba, il faut investir dans le privé. Mana, mwana wa Idrissa kwamba, ngamwambe mwana ya no maswala amba, renga 100 euros yenu wandru wafanya shimwanda, shambani. He Idrisi. Kamlishi be yezi ke ngala maveke. He Nono. Kamlishi be yezi ke ngala maveke. Nono, no yezi ke ngala maveke. Nono, no msarabi Azali conseil. Ambari, ma commerçants ndo kope. Comme ça, wanunue, wafanye les importations, oui, chez lui, c'est interrompu. Pourquoi ça n'a pas marché ? Pourquoi ça ne marche pas ? Ata mdje mwadihidze. Ata mdje mrumba ma saboteurs. Wanyangu washu komanda ridjidjise swala tsilani. Na ridjidjise swala tsilani. Leo, wanadamu wasoma mazuru zipanga hoho. Marchandises kavu. Zaula de première nécessité kavu. Yaani wao ndjini, wa demande, wa marché. De l'autre côté, semble amba ma commerçants, semble amba, wafenda tsena mdjo mkope mwanunue. Mdjo mkomble demande ini. Demande ya babo, ifende hindri mwana mwakope. Awa no kopa mhajana. Wadja combler demande. Leo, je dis par la même situation, et en pire encore. Ça dit, ça ne marche pas. Bah oui, c'est ça la solution. Ah non. C'est ça la solution. Oh, Idriss, c'est pas bien instruit. Yaani, encore une fois, c'est ça, bah, Azali kana wantru ma techniciens bavuni, wantru wa maîtriser wantru muzini. Be mastaajabu, amba wanadamu wana besoin ezi produits na zahula, il y a un problème. L'origine, il faut aller le chercher, il faut aller la chercher ailleurs. Mbona ya mtsali mwambie Idriss na Nono. Nika msurumo mba ife dei lazima ni, nika tsimbesha mwana yangu 500 euros, lazima nafanye développement agricole, anda one shunga. Basi ntsanu wapve mfano wa hadisi ya mndru wa euro. Mwananyatru marehemu Muhsin, c'est quelqu'un qui a vendu ses biens, c'est quelqu'un qui s'était endetté et qui avait fait des projets costauds, rakona, akoli yanku, akolima. Rimwona mba mwiso na djangilia na umane sirikali ya Azali. Rimwona mba mwiso na djangilia na difficulté. Ça n'a pas marché. Et pourquoi ça n'a pas marché ? Donc, sirikali ya Azali, ntrongo zinu kamsizidjuwa. Neka mtru Nono, mtru Idrisi, ndo wambilia fikira zanyu, yo hatwari. Sirikali ya Azali ntrongo zinu kamsizidjuwa. Yaani mabwidzi, mamafia, yalo bavuni. Nariya hisabu, Dhulka Mali, Msaidie, Belu, na wangina, na wangina. Wo mabwidzi kawadjitungu. Yo nde mana leo kamsona wantru wao, wadja pvanu, amba wadjo mdeli Azali. Mtru rideli ya mtru amba pvali wo usidjuwa ntrongo. Wo usitsi wono mze Abudu, na mwana Balibazi Salimu. Wakati wantru waka hali hunu. Et je vais pas faire plaisir à Nono. Na ikla ya wana wa Azali, waka tenté, watu wantru wani. Je vais pas leur faire plaisir. Donc, rono katwako fanya prestation yo na masuala alwadiso na namna ya madjabu wakotowa. Rono amba tsi wantru wana vision ya développement. Pvanu narikubaliana. Narikubaliana amba Azali kaporoka na vision ya développement. Narikubaliana amba mdru ntsi maha 13 ya ufalume. Apvinge ntsi wakati zina harumwa Howard Dean. Wotsi mndru aporoka na ntrongo zahe. Wotsi mndru ali na ntrongo zahe. Wala wotsi mndru atsuwake na ntrongo zahe. Narikubaliana amba, Neka mndru harumwa yezi maha 13. Apvinge ntsi hamwa wakati rudeno. Tawe mwenye akubali makweli ntsi inge hamwa problème. Be azuwa o responsabilité. Leo ha ma commerçant, leo ha opposition, leo ha diaspora. Nakubali amba mndru uwo, pvapvo shitrwani hahe kapvwasi trongo. Vide. Nakubali amba mndru uwo système politique ya mettre en place, tsi système politique itsoleo ntsi. Mana système ya mafia. Yo système ya ma amateur. Yo wantru kawadji. Wananyangu ntsaha mwambiye Azali na wantru wahe. Amba namdishe nda mwa matero kamtso gagner. Wala na billahi. Kamtso gagner. Vous ne pouvez pas dire aux Comoriens, bah, tout va mal, mais c'est la faute de la diaspora. Vous pouvez dire aux Comoriens, bah, c'est vrai, tout va mal, mais c'est la faute aux commerçants. Vous ne pouvez pas dire que tout va mal dans ce pays, c'est la faute à l'opposition. Vous ne pouvez pas dire que tout va mal parce que c'est la faute ya maraya. Non. Ayatullah kakula horo wamba yezi ile shombo ya hazi. Ali Swalihi kakula horo wamba yezi ile shombo ya hazi. Ya huwana na usikini, na ujinga, na taabu. Yaani ya organiser na planifier, ya huwana taabu, ya upvunguza taabu, ya upvinga intsi iva. C'est un stratège organisateur. Hamwandziya zo makaza porra hara. Bwana onero Azali, ayirenge mwaha unu wa 13. Rikamba na récréation nda twali. Ya maha 10 ya uwaza. Aregeya. Yita stratège ya inopérant. Ya inexistant. Ya uta organisateur ya inexistant. Ya absent. Harumwa zi mission zahe. I échoué. Donc, pvapvo, mndru alo ne shombo ini, ero Azali, ero maha mengi. Ayitoliya maha mengi ha dans l'opposition. Uwo nde kasijua, uwo nde kaji, uwo nde lazima natolwa. Be baada pvapvo, si jwambula mba rajoka arasa ke président amwe tuli anzo en 2024. Lera rakuma pvapvo ze wawe, sabu 2023, baada miso itsongia. 2024, kakwamini. Wasi twarumbe, ende tarengene tuli ya Mwali, arengene tuli ya Ngazidja. Be pvanu, zi responsabilité ze échec eta stratégie za hija, na eta organisateur, lazima nakubali amba nde waye nde kasijua. Nde waye nde kaji. Na pvapvo ni suala likentsi amba Azali atsaha ke président 2023, pour faire quoi? Neke tsi kamba atsaha jari usikini, na unayi, na taabu, ayirongoa amba yo nde responsabilité ya opposition. Yo nde responsabilité ya diaspora. Yo nde responsabilité ya ma commerçant. Hata leo ije kamba, yo nde responsabilité ya CRC des ouvriers de la 24e heure et des ouvriers, et na ma CRC d'origine. Non. Azali, c'est un tricheur. C'est un tricheur, fini. Et on ne dirige pas un État stratège, organisateur, en étant tricheur, en étant tricheur. On n'organise pas, on ne dirige pas un État stratège, organisateur, en étant tricheur. Uwo mdru amba kakatsimu zana za huruma ntsi, narenge ntsi ya sihuma. Tsimwambia no mwambia amba Azali, i première expérience de gouvernement, il a dirigé un conseil de ministres. Il n'a jamais été chef de quartier. Il n'a jamais été chef de village. Il n'a jamais été conseiller de l'île. Il n'a jamais été député. Il n'a jamais été ministre. Il n'a jamais été rien. Parce que même, hama ula ujeshi mjomba ile lwa kufanya, il a failli. Il a failli à ses missions. Ulu wakati wa Azali aka chef d'état-major, lera una ma mercenaires wange hamwe État comorien, wamrenga mfalume, wamtowa mdji. Ce qui a fait de nous La risée de tout le monde. Basi wani mdru wamba diaspora nde responsable ya échec ya leo. Opposition nde responsable ya échec ya leo. Baadhwi ya ma CRC nde responsable ya échec ya leo. Mwaka wa moja uzuzi. Wani mdru wamba ma commerçant nde responsable ya échec ya situation. Bitse unu ya rume ntsini maha 13, aitwaliya maha 10 na waza, waye kasina dhwamana itsoko yontsi, kamshini mwalaba ma Comoriens. Na mrege mwamdzise. Mwambe makomori mbaha. Neka mdru à la tête état stratège organisateur, asilwa na résultat. Kaka u résultat, on va pas chercher des responsabilités ailleurs. On va pas chercher des responsabilités ailleurs. Et que diaspora, o wantru, waagisa mwa logique yangina. Est-ce qu'ils ont rempli leur mission ? Oui ou non ? Na wasi risi kamba wa remplisse mission yawo, parce que djeli tsi diaspora yatsoka mba tawa ya zalta marqué ya ulipva ma fonctionnaires ya ikatsu ya para. Parce que zi ponctions nyingi zo. Fiscalité à outrance nyingi ilo ntsi djwapvo. État fiscal yahe yo. Ilo mba kaisipara matière ya kentsi. Djese mwana argent wa diaspora, pvapvo yatsoka mba kafa bulwali. Donc ma CRC na mlishi. Wana ntunda wa CRC mwabaki amba mtsa mdéfendre régime na mlishi. Bale kanono pvo zari wamba Azali il est monté au créneau pour se défendre. Mana kasa, wanu kasi mdéfendre. Pvapvo nono na Idriss na mdjambe mba waitso msha mumdéfendre. Ça veut dire mba wantru walo autour ya Azali, wasona mba ça va pas, kasi wa mdéfendre, wala kawaji mdéfendre. Wasalia, peut-être ils sont honnêtes, wasona mba ça va pas, kasi ni djiridiculiser. Mais wengine wasamahani, c'est des voleurs, ili amba ils profitent du système, katso mwambia Azali kweli. Na wali amba mkini wasona mba ça va pas, wana tu weka mwambia Azali. Wasona mba Azali, il ne sait pas faire. Il est un ignorant, un inculte. Il n'a rien. Kasi mérité fonction ya chef d'État. Kasi mérité o diriger État stratège et organisateur. Il ne sait pas. Il est en guerre contre tout le monde. Il ne sait pas amener de l'apaisement. Il ne sait pas amener du calme dans le pays. Il ne sait pas fédérer zi énergie zidju. Il ne sait pas créer une synergie. Leo aswana ma patron, bo zuzi, walo fikana mtrini. Leo aswana diaspora, leo aswana nele. Yani, il ne sait pas. Il ne sait pas, il est incapable, wekaji. Wamna mrambi djidjamba lo pvani, mdru akana usukani wa État stratège, État organisateur, kayashinda yabalia hazi, kayashinda ya créer dynamisme économique, kayashinda ya créer tamantsidjo, hata wanadamu wa sankaruha wangia hamwa logique za survie personnelle et individuelle. Ili wamba leo bona mala wasaidie wadjima zao, na mrambe mba responsable de bani. Donc, tsi haki. Mauda mwa wamba Sambi, mdru arahara, mdru watwania, apvendze ntsi, adjitoa fide ntsi. Mwamrenge mwamfanya mba de traître. Tsi haki leo wanu wamba diaspora. De leo bulo leo ntsidju. Mana Azali, avec son État stratège, avec son État organisateur, ili wamba ayi confisquer, mana kayi mérité, kashinda apva wantru hazi ntsidjo. Idriss, Komori mbana tswabula madafa ya stadjila 4000. Pvuku ma gendarme yalo pvapvo na mapolisi wantru pia ulipvwa 4000 na 8000. Komori mbana tswabula madafa alipve afanya Azali wa 4000, 6000, 7000. Katsonefanya ihazi yo. Warenge ne fedha mdjima za tsombesha. Si aujourd'hui, kawasi hazi Komori, les gens sont au chômage, c'est parce que l'État organisateur, l'État stratège, ya dirigé na un incapable, un incompétent, un type tricheur, kayisi à la mesure, kayisi à la hauteur ya enjeux. C'est tout. E pvapvo ritsomaliza, haurenga mfano. Wala karitsuwa ya urenga mfano uwo. Renyese, amba namwangalie l'hôpital El Maarouf. Hamwe fikira ya Dzwala, na hale yapvingwa, ta upara leweni, muone, mfanye shindo, msome, amba Azali, ne état stratège yahe, ne état organisateur yahe, kawasi à la hauteur ya ze enjeux. Un état stratège, un état organisateur, yo kayiwaha lopitali, ilo amba mwaha unu wa saba, kayisikoma ya harumwa zi gros œuvres. Un état stratège, organisateur, yo kayiwaha lopitali, ilo amba zi dispensaire tu zilo ntsi dju, madziko djo, kapvata mtru ayi, atsa ikie, pia wantru wasisichala, kaisha fanya sa zi formation, yapvinge efficacité na efficience, yapvinge zi, kila lazima ni, de harumwa zi structure de base, ta wanadamu wange waminifu. État stratège, kayisishinda ya midze lopitali ya Bambu la Mtsanga yafanya hazi dans la région, yapvungudza zitaabu za unono, yapvinga un peu plus d'offres en termes médical Komori, en termes de santé Komori. État stratège ya Azali, yende djilanse hamwa, état stratège organisateur, yende djilanse hamwa aventure, iswa ha lopitali. Ilo amba état stratège ya kusudi na sahe, yo kayifanya lopitali ya shiya maha mili. De, wotsi wana kutsaha mwambieni. Ntsaha mwambieni amba, lopitali maarufu ale yahiwa na marque za tibako. Yo de mana, rilo hamwa zi gros œuvres ta upara leo. Ile kafanywa Mtwala. Kafanywa Mtwala tsoko yontsi. Hamwa upande wa zi normes. Hamwa upande wa fonctionnement yayo. Hamwa upande de mwashu tu mwana amba isi-pose problème. Ile ifanywa na mtru mjinga, na mtru kaji, azingidzwa na ma courtisans. Ritsoka pvanu, mtsoona. Pvusula wantru, ma courtisans bavu na Azali. Wasimke mjinga wa Azali, aswamba aswaha CH. Olo mwambe Azali lisha ujinga, bo kuji CH ale kao. CH la rinyo wezo kupara CH. Na mauli manu pia rangu asili renda iswanyo. Tarakubali amba wema. CHU, awo yo lopitali wahiwao ya couplé wana sa na faculté ya médecine. Faculté ya médecine iproduiso zi ressources humaines. Woko ma internes waloka o septième année, wakuma suja hunu waifanya hazi. Wairenge elimu, na usome elimu, na ukamba wa combler besoin en ressources humaines. Leo pvanu wantru wazola Ndzuwani. Wantru washijwe atu wantru shitswani komwe Libye, amba raonde hôpital ya huit étages, ya dépasser cinq fois hôpital ya Mamoudzou. Bila karadjitisa amba risi wa hajeje. Isi ko malini. Ma doctorat France doit centre universitaire, université. Faculté ya médecine ya accompagné de vi. Ma interne soit par havi. Ha? Karadjitisa amba hali no wenyi tsharifa yo katika mba rina structure de base simple kashila razirande opérationnelle, efficiente, efficace. Kashila razidjisa amba rina l'hôpital ya Bambu la Mtsanga, ina yo rula clé en main kashila raendesa. Non. L'État stratège, c'est pas comme ça. L'État organisateur, c'est pas comme ça. Donc, mtru atika État stratège, na État organisateur yini, mtru ero Athumani Azali, wotsi mtru ale à la hauteur. Alama wa Komori kamba uaminifu. Alama ya pvili arenge nguvu nguvu. Alama ya raru, asamba arenge nguvu nguvu ta isuku yo. Donc wananyangu, sozi ya pvanu. Rumwambia Azali, towa moja tu. Propagande iko. Unafiki ukomo. Zikweli zidhihiri. Wananyangu namrenge mafoto. Mfanye nde Fahradine wa Shikoni. Mwanyesa amba Azali kasundwa ndzia. Mwanyesa amba Azali kajundwa ndzia. Mwanyesa amba Azali amba kasina ntsida za hundra ndzia. Mwanyesa amba Azali ka traité problème ya mwenge. Wapvo ya majo sidzise. Watsoja hasira. Za waje hasira. Waja perdre la tête pvanu. Mwiso rwa balezi hanyu. Wananyangu, namwambie Azali amba propagande ya Komori, unafiki utseya zikweli zidhihiri. Leo, on touche le fond. Leo, ripara limite ya ukamba waye kana vision ya développement. Ripara limite ya zintrambo ya système ya mete Komori. C'est pas la peine d'accuser des commerçants. Tsi semi namba pvwa commerçant, ajwamba, hamwa bwana ndio pvwa demande ya shintru fulani, amra nefe datsi anda renge. Je ne crois pas qu'il y a des commerçants qui vont se faire prier. Je ne crois pas. Tsi semi pvwa commerçant wela ande nunua, jwera epva nunua. Basi amwe sirikali ya Azali, wanadamu watsaha wanunuwe, kawasina maesha hali. Commerçant bila nefe datsi anda kope. Yo solution la, non, non, non. Pvanu kweli nono dalo conseil wa Azali. Ça montre que autour d'Azali, il y a rien, c'est le vide. Commerçant wendo nunua, wajo fanya marketing ya rayi mtru anunua, audzwa para shahe. Leo sambula Komori na wantru wa Azali, ani ma commerçant saboté. Yaani wanadamu watsaha wanunuwe, na ife de hentso mane mwa kope mwanunuwe mdje mu combler demande yo, na ma commerçant kasenda. Si c'est vrai, ça veut dire tout simplement qu'il y a un problème. Et que Nono, il ne s'y connaît pas en matière de réseau. Et quand Nono dala mconseil Azali, c'est le malin au bout d'un an, il solution qu'est marché. Dans tous les cas, ma commerçant wa Komori ne peuvent pas être responsables ya ukamba rina situation ya peureté leo. Neka rina situation ya peureté leo, wambwirwa Azali. Alo na maha 14 ya ezi, na maha 10 na kaiwazwa ya mtwala, ili amba kashinda atekeleza dhwamana zahe en tant que dhwamana wa État stratège na État organisateur. On se demande même si, à se demander même si avec Azali il y a un État. Voilà tout le problème. À se demander même si avec Azali. Kaisina mana, trambo ya Komori, zikweli zidhihiri. Leo siona pia ma CRC wakubali amba kweli il y a un problème. Kaisina mana wandru wakize i opposition, amba wale ma responsable. Au rakize wapvira. Mana mwaja, mwakoja, mdjo mrengeledze, mrenge ishombo ya zinja mwana Ahmed Abdallah Sambi, i État stratège, État organisateur, mwani na stambu. Mbuze stambu. Mdja mzangedza. Kaisina mana mwakize i diaspora na mwibawe hambali. C'est des gens qui évoluent dans un système parallèle et qui vous proposent heureusement des solutions. Pvapvo ntsaha nimwambiye wantru wa Azali, amba ntrambo ya Komori, kweli adhihiri. Ntrambo ya Komori kweli adhihiri. Kamsishi. Yaani, leo kartsi mwarambe amba, ça va pas. Be, c'est la faute à. Non, nous on dit, ça va pas. Et c'est lui qui est à la tête de l'État stratège, de l'État organisateur. Waye nde responsable. Waye nde responsable. Il est l'unique responsable. Et que si ça ne marche pas, lazima natsuwe alawe. Be tsi kamba ari ufanya conseil des ministres ata baki tsena. Tsono, harumwa i délire yawo, yo kamba wasizunga responsabilité chez les autres. Yo Yo mndru mkene ya Azali, mndru mkene Nono, mndru mkene CRC, ari, il tend une main. Rimkene mwana he pvo zuzi, aka tenter na ujinga wakati na ubeka wavulishwa. Ba etu kasivulishwa, tafadhali kawaye. Ambaro wantru waja ke pvo muja wa undri. Opposition lazima niendre. Diaspora lazima niendre. Non, ça se passe pas comme ça. Yo opposition lazima nwange hamwa culture ya combat wa mtowe Azali. Mais l'opposition ne peut pas coopérer, traiter avec celui qui a fait échouer l'État stratège, l'État organisateur. L'opposition ne peut pas traiter avec celui qui met en danger, qui a mis en danger l'État stratège même, l'État organisateur même, avec ses règles. L'opposition doit défendre l'État stratège, l'État organisateur, dans ses règles, dans ses institutions, dans son fonctionnement régulier. Mais l'opposition ne peut pas enjamber cette case, warwamba, riseme rahadisi, racoopérer, rafanye hazi pvamoja, na ola meilleur État stratège. Pvapvo Idrisi na wantru ma CRC kwezi. Ini ntsi, ini sirikali, ini ntsi, ini sirikali, ini sirikali, ini ntsi. Iyo kayo bingo uri. Il y a des règles. Revenons aux fondamentaux. Mishindzi ya kidaula na iregee ikentsi istehilwa. Zi règles administratives constitutionnelles pia na zistehilwa. Bika mtsujua makana mndru ndo amba, il n'a même pas de couilles pour reconnaître ses responsabilités. Katsujua kana mndru ndo amba, waye, apvinge État stratège organisateur kapa. Wala kasikubali amba ene responsabilité, asikubali amba wasili kapa. Be kasikubali amba ene responsabilité yahe. Rendre amba risendra fanya hazi na waye. Amba namuje diaspora, ini discours ntwaza bole, mwamumkia Shebani, mwamumkia Gifi Gifi, mwamumkia Tsitsangu ulero Fakri Mradabi, mwamumkia Azali, mwamumkia Mwanahe, mwamumkia Nono, mwamumkia ari wantru wendre wafanye hazi pvamoja. Non, c'est un État qui a des règles, des institutions. Non, non. Kamtsu mwakubali amba ça va pas. Mwamba vous voulez sauver la situation tout en voulant être les timoniers ya État stratège kaisendra, État organisateur kaisendra. Mana zi règles muzangamidza. Donc, l'opposition, son devoir, c'est de chasser Azali, mais pas de coopérer avec l'homme qui a amené les problèmes, l'homme qui a tué l'État stratège et l'État organisateur. L'opposition rôle yahe, c'est de réhabiliter l'État stratège, l'État organisateur, hamwe la mishindzi kawaida yahe. Ile ikamba i État stratège, État organisateur, i jouer rôle yayo ya shombo ya uwana na stamu. Pvapvo, ntsamwambi Idrisi, de la même façon, diaspora ya Komori yo pvendza i Komori. Kawasomba pvendza i Komori, ndo wantru wa diaspora. Evu, iyo ila shaka, mana wantru ndo amba wo wakao, kawalika wano fikira buzile hao. Yo djeli Azali na wanyu mwaka pvapvo, mwakofa yo ne diaspora, kamwakola, kamwakonwa, kamwakofikiri yezi, kamwakofikiri, be mwakofikiri buzile ntsi na wanantsi, basi karatsoka pvapvo. Pvapvo ile omdjo irao. I diaspora mba idje mdjo wafanya hazi pvamoja wale ntsi, luha yo mwapvolwa yo, na mwe mwamwambia Azali, amba les choses ne peuvent pas se passer comme ça. Akubali rabu zito amba wende responsable ya zi échecs ya za admeteo. Wende responsable ya fiasco iyo amba leo katsojua ihana, wakati kamba ihana maha saba, à coup de dollars na mapesa ya shikomori yangamidza. Na mwamwambia Azali, Amba i diaspora iyo yo djistehi. Iyo diaspora yalawa bara. Yaona ustaarabu. Namna ntsi ilingwao. Namna ntsi stratégie, État stratégique ikao. Namna État organisateur ikao. Diaspora iyo ne demande qu'une chose. Règle na i fonctionnement ya État stratégie respecté. Katsudjo angamidza i État stratège na i État organisateur en le vidant de ses règles, de ses procédures. Abuza jera wandru amba, namdje djo travailler hama État stratège na État organisateur wana stambu. Wo udjufumo wa mdru wa Azali, de mana ndo weke, kasina mdru katsi mdjufumo wa Nono, na mdjufumo mfwarizi wa Idrisi, wasika udjufumo uwo. Donc, diaspora ya tayari. Diaspora ya tayari, mana diaspora wapvendze ntsi yawo. Kapvatsi mdru apvendze ntsi yawo, mdru asafiri. Quand on quitte son pays, on apprend à mieux aimer son pays. Ye la shaka. Parce que mdru ela mwendze, mdru adjisoma ntsi yawo de ili. Ili wala mdru akana haja mantsanke na ntsi yangu, ikana ufa na zile pia. Uka bwasi mshaka, ndo babo. Simplement, bwana unu arenge État stratège, na État organisateur yatsodjuwa iwunu ntsi, ipare ntsi, rikena ntsi wajona. Bwana unu ayangamidza, asiangamidza, adja sambe ndo bwana mdje mumpare. Risaidie na fikira, risaidie na fikira jeshi. Toute la question est là. Risaidie na fikira jeshi. Risaidie na fikira jeshi. Qualité jeshi. I cadre de vie. Il y a un problème de cadre. Et de règles et de procédures. Azali udja harumwa ntsi. Il est mort des ntsi duniani zo fonctionner selon la règle ya pouvoir souverain qui appartient au peuple. Azali udja harumwa ntsi ilo amba, mort des ntsi za duniani, le pouvoir appartient au peuple qui le donne aux méritants, c'est par rapport à une période et qui le retire et qui donne à un autre. Ça, c'est une règle simple, mais sacro-sainte. Iyo, ula contrat social, Azali. C'est le contrat social. Iyo nde irongoa séparation de pouvoir. Iyo, zo règles de base. Neka kaziwo, pvauka pvwasi ntsi. Kweli kweli Athumani Azali. Comme un cochon dans un magasin de porcelaine. Kweli kweli Athumani Azali qui casse tous les codes. Usifikiri amba pvwantsi iyo Komori. Neka i pouvoir iwosholwa madépositaires yawo, wagwadwa. Hata wendre udjo udjivote, kwavotewa. Udjentsi président, kwavotewa. Leo urenge ma adversaires politiques, watsodjuwa contester, watriya shivani, en leur infligeant un faux procès judiciaire, en leur infligeant un procès politique. Kweli kweli Athumani Azali, leo na wantru wa msipara maso amba, ari mse mwa lancer appel, ari wantru wadja mpare wa moja, mfanye hazi, ari diaspora, olio kamba, mdjuma kizi diaspora amba iyo nde ile yao sikini masiwani. Amba i diaspora ki lazima nidje ifanye hazi na wanu, qualité jeje, hamwa cadre ndjini, selon quelle règle, dans quel pays, c'est quoi ce pays? Basi Athumani Azali. Règles za rabuzi sharafa she Komori. Règles za rabuzi cadre ya wanadamu lazima wafanye hazi wa moja. Règles za rabuzi zi règles na zi procédures. Wakati wo wamba diaspora, walo wantru mafitsi, kawasikiri wadja. Be leo, i diaspora kaitsodjuwa yadja. Kaitsodjuwa yadja, mana uswahili wapvi nge de hapvi. Si, yo définition rabuzi, par wanadamu wakubaliana amba i pouvoir, ça appartient au peuple. I pouvoir iyo Azali, o mwenyewe, kesi amba kusijua. Udjo amba Komori kawasutsaha. Usidjo amba Komori kawatsu voter. Udjo urenge pouvoir, wi confisquer pouvoir ya ma Comoriens. À travers un jeu de cinéma na uhadisi, na uhadazi na marisidzo, udja utsaha ukamba uke mfalume wa la population, kaya uba onction, kaya uba pouvoir. Rien que cette violation ya règle fondamentale ya État yo, organisateur, État, ndiniyo, rien que ça, karina ntsi. Donc, wantru wa Azali. Tsa mwambi na Azali. Leo, waya sikubali amba ntsi ngi hamwa mtrini. Mgubanyo. Musikubali pia. Et vous avez fait un énorme progrès. On vous dit bravo. Après 7 ans za campagne mensongère, leo msikubali amba ça ne va pas. Be ngamtapalo, mustapala. Mdjuru mwamba, kapvwasi mwenge, wa délestage, ça veut dire waka mwenge. Mdjuru wa mabari yayo, yamenyiha, mana yakafanywa. Non, pare loka pare kula suku. Kwa paro ka pare la kabo zuzi lo la menya, le menya wono waka pare. Pare la menya waka mwamba lika. Donc leo, kamtujua mwakizi wanyawe. Na dhwamana zazo ya mihantsi djo mwamba arika wasija, eh bien, diaspora eka itsoja. Mana diaspora, diaspora ya bara. O wantru walosoma, waono ntrongo, wano ustaarabu, wajua ntsi hali ipvingwao. O wasa les règles zirespectwa. Ne règle fondamentale ya ntsi fa yamba ntsi, de ulo contrat social, mfalume, we, i pouvoir yahe, we wolone peuple. Be mfalume kadjiservia. Karenge shinguvu nda Azali. Neka Azali koko jua amba wangamidze Komori ha i qualité yo, lazima rangulo ujua amba wangamidze Komori ha i qualité yo. Et que une fois i règle yo weyi, ya kapa, amba usubutu Azali. Kweli ulale, ujue feta mwe yakini yaho. Amba Wakomori kasutsaha. Wenye pouvoir kasutsaha. Ujue unyame uirenge, ha nkalizi, ha makri, ha unafiki. Mana utso umjibidze mshoha. Mana ulo utsongeza wa ya classe. Bila udjidjisa amba hali pvanu wami, tsistaki nke mfalme wa Komori. Hali pvanu tsina uzuzi na ustaarabu waka mfalme wa Komori. Hali pvanu tsina kibali waka mfalme wa Komori. Hali pvanu wami, dhwamana zangu nde zipvi, ndrongo zo pia Athumani Azali. Lazima nuzijue udjidjise zo. Ujue amba yezi ulo nayo, uirenge, uifakwa, be wenye uka hupvayo. Na ibo wenye uka hupvayo, wo mani. Na ibo bulo mani, wabo utie état organisateur, yo état stratégie, uitia virus. Babo leo Athumani Azali, na mlishe wanu uja wanari, mlance mettant di diaspora, ijo mpara nkalte GG. Hamwa cadre ntrini. Kawaswa ndo le disposer wa benzo ntsi yo rahana diaspora. Walo na ustaarabu na hamwe rahana diaspora. Walo na fedha watsuwa rumishe diaspora yo. I ntsi yo. Be pvanu, hamwa cadre ntrini. C'est quoi la règle ? Comment ça, nous faisons sans règle ? I règle ibi, rina ntsi, ntsi ne ibi, ntsi kalte GG. Wakati kamba, rihentsi shari amba yezi ni ya population. Population nda hobali. Ojo serenga tu. Mana una nguvu, mana una makri, mana fi. Non. Kawatsi diaspora itso jona Athumani Azali. Qui est à la tête de l'État stratège, qui est vicié, qui est à la tête de l'État organisateur, vicié, bloqué. Ili amba kaitsojo ya fonctionner, ya saidia maesha ya Komori. Et donc, zi problème zilio Komori, zintsi za Athumani Azali, zintsi za ma commerçant, zintsi za diaspora, zintsi za opposition, zintsi za ho. Utsaha uke mfalme ta 2024. Utsaha uke mfalme 2024 ta 2029. Wele 2029 Ndzuwani. Iyo problème yaho. Be suhabi yamba. Jouer lo hawila guwao. Kapvwasi makomori malaba. Heureusement que Facebook est là. Risila guwa, suhambia. Baki harumwa